Эпир 3 кун пӗр вӗҫсӗр Айхи ҫинчен калаҫатпӑр. Ялан ун сӑввисене вулатпӑр. Пирӗн пата хӑнасем килнӗ. Вӗсем виҫҫӗн. Виҫҫӗш те вӗсем Айхипе ҫыхӑннӑ. Пӗри Аника Бекстрем вӑл чӑваш поэзийӗн антологине шведла куҫарса панӑскер. Тепри Шотландирен тӑлмачӗ Питер Франц вӑл кунта тӑваттӑмӗш хут килчӗ ӗнтӗ. Вӑл Айхи сӑввисем питӗ нумай куҫарнӑ, темиҫе кӗнеке те кӑларнӑ. Тата чӑваш поэзине антологи кӑларса панӑ вӑл пире акӑлчанла. Тепри Михаил Нюдель, вӑл ӗнтӗ питӗ нумай куҫарать. Айхине нумай куҫарать. Унӑн хӑйӗн издательстви пур, унта кӗнекесем кӑларать вӑл. Вӗсем халӗ килнӗ тӗллевӗ ҫакӑн пек. Айхине пӗтӗм тӗнче пӗлет вырӑсла ҫырнӑ сӑввисем урлӑ. Ӑна ӗнтӗ вӗсем вырӑс поэчӗ те теҫҫӗ. Айхин вӗт-ха тепӗр енӗ пур, вӑл чӑваш поэчӗ. Вӑл хӑй ҫинчен ялан калатчӗ, эп вырӑс поэчӗ мар, Эп вырӑсла та, чӑвашла та ҫыракан чӑваш поэчӗ. Вот ҫавӑнпа та ҫакӑн пек шухӑш ҫуралнӑччӗ Айхин чӑвашла ҫырнӑ сӑввисене куҫарма. Куҫарма пулать ӑна урӑх чӗлхесем ҫине. Вара эпӗ унпа питӗ ҫак швед Михаил Нюдельпе эпир нумай калаҫнӑ ун пирки. Вара ҫавӑн пек патне ҫитсе тухрӑмӑр. Эп ӑна йӗрке-пӗрӗн куҫара-куҫара паратӑп Айхин чӑвашла сӑввисене. Вара вӑл вырӑсла куҫарса паратӑп ӗнтӗ эп ӑна, вара вӑл вырӑсларан шведла куҫарать. Вӑл пӗлтӗр-и-ха килчӗ, пӗр виҫ эрне кашни кун ӗҫлесе лартӑмӑр унпа, Шупашкара ятарласа килчӗ. Питӗ тӗплӗ ӗҫлекен ҫын, кашни йӗркине ӑнлантарса памалла. Тата мӗне пӗлтерет ҫак йӗрке вӑл? Тӳрӗ шухӑшне те, шалти шухӑшне те. Унтан пӗтӗмпе тата вулаттарчӗ вӑл питӗ нумайла чӑвашла мӗнле янӑрать. Шведла куҫарнӑ чухне ҫав янӑравне те шута илмелле. Вара ҫав ӗҫе вӑл хутшӑнтарчӗ хӑй кӑна мар, хутшӑнтарчӗ ҫак акӑлчан тӑлмачине Питер Франца тата Норвегирен килнӗ Гундер Вейдес ӑна. Хальхи вӑхӑтра питӗ пысӑк сӑвӑҫ вӗсем патӗнче. Вара эпир ӑҫта-ӑҫта кӑна вуларӑмӑр-ха ӗнтӗ ҫак сӑвӑсене кашни кун вулатпӑр эпир. Ӗнер кунӗпе пулнӑ Ҫӗньялта Айхин вилтӑпри ҫине кайса килтӗмӗр. Тӗлӗнмелле телейлӗ пулчӗ вӑл. Кунӗ ылтӑн. Эпир ҫула май кӗрсе тухрӑмӑр Митта Ваҫлей вилтӑпри ҫине. Вӗсем антологи, чӑваш поэзи антологине кӑларнӑ чухне, паллах, питӗ нумай куҫарнӑ Митта Ваҫлей сӑввисене те. Ҫавӑнпа Митта Ваҫлей сӑввисене шведла та вуларӗҫ, акӑлчанла та вуларӗҫ, унтан норвег норвегла та вуларӗҫ. Ун хыҫҫӑн Ҫӗньяла, Ҫӗньялта та питӗ нумай вуламалли пулчӗ. Халь вот паян кунта пӗр презентаци, презентаци. Эпир каллех малтан чӑвашла сӑввине вулаттарать. Эп чӑвашла сӑввине вулатӑп. Унтан вӗсем вулаҫҫӗ. Ҫав сӑввах ӗнтӗ, ҫав сӑввах вӗсем вулаҫҫӗ ҫавӑн пек. Халь ӗнтӗ вӑл, мӗнле каламалла вӑл, халь пӗрремӗш утӑм. Вот халь ӗнтӗ вӑл тӗнчери пӗрремӗш утӑм. Халиччен куҫарман хайхин сӑввисене ҫакӑн пек, ҫакӑн пек тӑлмачӗ. Вот тӑлмачӗсем. Вӗсем пӗчӗк кӗнеке кӑна кӑларса килчӗҫ хальлӗхе. Халӑх мӗнле йышӑнать, ӑнланать-и, мӗскерле тесе. Тӗрӗслесе пӑхма. Вот халь унта хӑйсен питӗ лайӑх вулаҫҫӗ. Тӗлӗнмелле ӑслӑ ӗнтӗ вӗсем, нумай пӗлекен ҫынсем. Вара малалла та кайран ӗҫлеҫҫӗ. Халь вӗсем ултӑ сӑвӑ куҫарнӑ. Эп вӗсене хатӗрлесе панӑ 36 сӑвӑ. 36 сӑвӑсене пӗтӗмпе пӑхса тухнӑ, кашнишне вуласа панӑ пӗтӗмпе. Мӗнле, мӗне-мӗне пӗлтерет, мӗнле ӑна ӑнланмалла. Ҫав вӗсен, ҫав, ҫав материалӗ пур ӗнтӗ вӗсен. Вара ҫавсемпе малалла ӗҫлеҫҫӗ, вара вӗсем пысӑк кӗнекех кӑларма хатӗрленеҫҫӗ. Вот ҫавӑн пек пулмалла. Кайран, тен, ҫакӑн хыҫҫӑн, тен, ытти чӗлхесем те тем пуҫланса кайма пултараҫҫӗ. Интонаци хӑш-пӗр сӑввисем шӑп пӗр шӑп кӑна лараҫҫӗ, пӗтӗм йӗркине лараҫҫӗ интонаци мӗнене. Вӗсен сӑмахӗсене пӗлмесен ӑнкарса илме пулать хӑш мӗнисене. Вот сӑмахран унта Патӑрьел текен сӑвӑ пурччӗ, ҫавах. Ҫавах-ҫавах Патӑрьел. Унтан тата мӗскер вуларӑмӑр-ха Патӑрьел ҫавнах тӳрех ӑнланса илетӗн. Мӗнле янӑравӗнченех ӑнкарса илетӗн. Унтан тата унта пурччӗ пирӗн виҫҫӗмӗш юмах. Вот ӑнланатӑн пӗтӗмпе. Хӑш чухне шӑп кӑна ларать. Вӗсен вот Питер Франц каларӗ, вӑл хӑш чухне шӑп пӗр пекех килмест мӗншӗн тесессӗн хӑйсен чӗлхи, хӑйсен янӑравӗ, хӑйсен каларӗ вӑл. У нас звуковой ряд немножко другой терӗ. Но вӑл питӗ пысӑк ӑста. Франц, Питер Франц. Вӑл питӗ тӗлӗнмелле ҫын. Вӑл тӑваттӑмӗш хут килчӗ ӗнтӗ пӗтӗм унта пирӗн хальчченех астӑваҫҫӗ. Хамӑр ялтисем пурте пӗтӗм ыталаҫҫӗ, пурте чуптӑваҫҫӗ ӑна. Ӗнер эпир унта ташларӑмӑр та Питер Франц питӗ лайӑх ташларӗ пирӗн Ҫӗньял хӗрарӑмӗпе. Лайӑх ҫав тери. Ну, эпир Айхи уявне пуҫларӑмӑр августӑн пӗрремӗшӗнче. Палӑкне халь вӑл тӑсӑлать. Паян конференци пулса иртет педагогика университетӗнче. Кунта литература музейӗнче ну, курав ӗҫлет. Айхин литература ҫулҫӳревӗсем. Ну, паян пирӗн кунта хӑнара унӑн пултарулӑхне, ун поэзине куҫаракансем Питер Франц Шотландирен, Аника Бёкстрем, Микаэль Нюдель Швеци, Гуннар, Гуннар Вернес Норвегирен. Вӗсем ун поэзине куҫараҫҫӗ, хӑйсен чӗлхисем ҫине. Паллах, вот ҫак, ҫак вӑхӑтра вӗсен, вӗсем хатӗрленӗ кӗнекесен презентацийӗ пулса иртет. Ну, да, чи малтан но тӗнчере тейӗпӗр, Европӑра айхине ун хӑйӗн вырӑсла ҫырнӑ сӑввисем тӑрӑх пӗлеҫҫӗ. А кунта пуҫласа пӗрремӗш хут унӑн чӑваш сӑввисене ултӑ сӑвва куҫарнӑ акӑлчанла, норвегла тата шведла. Вот ҫав пек пӗчӗк кӗнеке. Паян куна эпир ӑна паллашатпӑр ҫав кӗнекепе темелле ӗнтӗ. Ну, ку пирӗншӗн мӗнле каламалла, интереслӗ пулӑм. Мӗншӗн тесессӗн эпир яланах шутланӑччӗ вот икӗ айхи пур тесе. Чӑваш айхи, вырӑс айхи. А кунта халь вӗсем, мӗнле каламалла, вӗсен пӗрлешеҫҫӗ тейӗпӗр ӗнтӗ. Вот ҫак чӑвашла айхи, вырӑсла айхи халь вӗсем пӗрле. Сӑвва куҫарнӑ чухне унта, паллах ӗнтӗ, унта икӗ япала пур. Унта пӗр енчен сасӑ, янравлӑх, сӑввин янравлӑхӗ, тепӗр енчен пӗлтерӗш. Ну, кунта вӗсем пӗлтерӗшне палӑртаҫҫӗ, паллах ӗнтӗ, но янравлӑхне не палӑртма нипле те май ҫук унта. Ну, чӑвашла вӗсем пурпӗрех урӑхла янӑраҫҫӗ вӗсем. Ну, тата вӗсем вӗсен Европӑра ҫамрӑк традици, вӗсем куҫарнӑ чухне вӗсем пӑхӑнмаҫҫӗ унта. Вӑл калӑпӑр, пирӗн силлаботоника, унта пур рифма. Вот калӑпӑр, ун сӑввинче пур рифма, хӑйне евӗрлӗ унта сӑвӑ тытӑмӗ тейӗпӗр, ну, ямб, хорей унта темскер. А вӗсем ӑна мӗн ирӗклӗ сӑвӑпа куҫараҫҫӗ. Ҫавӑнпа та ятарлӑ урӑхла, паллах. Ну, пӗлтерӗшне даже тӗрӗсех палӑртаҫҫӗ пуль-ха шутлап та. Вот ку енчен вӑл мӗн, ну, пур ҫав пек меллӗ каламалла. Ну, ҫитменлӗх ҫивӗчлех мар, но ҫав пек традици вӗсен. Пирӗн, вот, пирӗн вырӑс шкулӗн, куҫару шкулӗнче унта яланах пӑхӑнмалла вот. Вот калпӑр ҫав сӑвӑра акӑлчанла, французла и пур ҫав пек калпӑр. Ну, ям, хорей, дяктиль темскер. Вара ӑна обязательно пӑхӑнмалла. Рифмӑсем пулмалла тоже ҫавӑн пекех. Пӗтӗмпех тытса тӑмалла. Ну, вӗсен традици урӑхла. Чӑвашла айхи вӑл темелле ӑна куҫарман. Вырӑсла та ӑна куҫарманпа пӗрех ӗнтӗ вӑл. Кӑштах куҫарнӑ, но вӑл хӑй каларӗ, что мана урӑх куҫарма кирлӗ мар вообще вырӑсла. Эп хам халь вырӑсла ҫырап, мана чӑваш сӑввисене вообще только вот чӑваш вулакансем валли вӗсем пулччӑр, а куҫарма кирлӗ мар вырӑсла.